Numpang. Iya, kayak aku, gampang dilecehkan. Ya kalau kamu boleh di numpang, kalau gue lah ini rumah gua. Enak aja lu ngomong sembarangan. Hak gua. Maksudku begini. Selamat siang, Pak Dul. Gimana? Hidrolik pump udah kamu bongkar? Sudah, Pak. Memang bocor, Pak. Mesti diganti. Stok kita ada nggak? Ada, Pak. Ya udah kalau gitu kamu ganti aja deh. Baik, Pak. Ya. Iya, Pak. Ya. Maaf, Pak. Kenapa? Ada Pak Rahmat dari Bali. Gimana? Di ruang Bapak. Kapan datangnya kok kamu nggak kasih tahu waktu ditelepon tadi? Baru aja sampai. Ya udah. Baik, Pak. Selamat siang, Bu. Siang, Pak Dul. Maaf, saya nggak tahu Ibu dan Pak Rahmat mau kemari. Pak Dul setiap hari datangnya siang begini. Oh, enggak, Bu. Kebetulan hari ini saya ada urusan keluarga, Bu. Urusan keluarga apa? Saya besuk keluarga saya, Bu. Dia operasi, Bu. Besuk saudara saya. Iya, Bu. Apa nggak bisa menjenguknya setelah jam kerja, Pak Dul? Bagaimana dengan perkembangan pekerjaan di sini? Insya Allah lancar, Bu. Semua pekerjaan berjalan sesuai jadwal dan rencana. Bagus kalau begitu. Tapi Pak Dul, akan lebih baik lagi kalau pekerjaan itu tidak hanya terpaku dengan jadwal dan rencana. Kalau memang bisa dikerjakan lebih awal dari jadwal, itu kan berarti prestasi untuk Anda. Dan perusahaan juga akan mendapatkan keuntungan yang lebih besar. Pak Dul dan semua anak buah bisa mendapatkan bonus di akhir tahun. Kan begitu? Iya, Bu. Oke, kalau begitu sekarang Pak Dul kembali bekerja. Dan tolong diperhatikan baik-baik pekerjaan anak buahnya. Tadi saya dengar mereka baru mau bekerja setelah menunggu perintah dari Pak Dul. Iya, Bu. Pak Rahmat, ayo kita berangkat. Sudah ditunggu Departemen Perindustrian. Baik, Bu. Maaf, Bu. Soal penugasan Pak Dul yang ke Kalimantan gimana? Oh, itu ditunda saja dulu. Kita ganti orang lain yang lebih siap. Selamat siang, Pak Dul. Iya, Bu. Mari, Pak Dul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan sembayang koyok. Duh. Andra. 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 Masih molor gini hari. Aduh, nggak ada orangnya ini, Mak Tua. Tadi molor masih. Ah. Mosok sih? Udah mau sore begini kok. Jadi Mandra selama di sini tuh tinggal di sini tuh turu tok gitu. Iya, kayak lu juga. Senangannya kan nyama-nyamain. Aku udah mau kerja. Syukur kalau lu kerja mah. Ah. Ke pintu, Ndra. Ndra. Nyari Mandra ya, Nyak? Iya. Lu lihat. Tadi ayah lihat dia pergi ke sono, Nyak. Mana? Tahu deh, Nyak. Perginya juga sambil ngomel-ngomel. Ah, berarti ini kuncinya dibawa sama dia nih. Udah ya, Nyak. Ayah balik dulu. Oh iya, terima kasih ya. Dasar. Hah. Nyariin apa lo? Kuncinya dibawa. Ya makanya orang gila. Ketahuan orang tua. Kunci pakai dibawa orang kirimin kek. Sama siapa, sama tetangga. Memang kerjanya si Mandra itu begitu. Terus, Senengannya itu nyusahin orang. Gini aja Mak Tua, balik lagi ke rumah sana yuk. Wah, gua gak mau. Apaan? Emangnya si gue balik balik aku jan. Kalau setrikaan gimana? Udah gue balik balik. Capek. Nah, terus gimana Mak Tua? Apa gini aja, Mak Tua di sini, aku pulang sampean nunggu orang gila datang. Habis dong gue dimakan nyamuk. Wah, mendingan begini sekarang. Di belakang kan ada, situ kan ada pintu. Pintu dapur. Pintu dapur. Hah? Kan di situ kan ada pintu buat kemari ke gua. Aku masuk Lu masuk. Kamar mandi. Iya, situ kan gua ada sumur. Hah? Nah, itu udah naik di situ. Aku naik. Dan nanti kalau kecegur sumur, Ah, enggak nyebel ya. Mak Tua tuh senangnya nyiksa orang kok. Alah. Sumurnya itu dalam enggak? Lewat mana tuh? Eh terus? Di mana, Mak? Tan, Di mana? tuh. Aduh, tinggi banget gak mau ah. Lu. Tinggi. Enggak, ayo. Aduh, dasar si bebek, susah aja. Pergi kunci dibawa. Udah ngomong udah naik situ. Naiknya di mana nih? Ini situ. Ayo cepetan. Dorong. Iya. Ini lo dari sini diangkat. Tuh. Terus, Gimana? terus. Susah nih, Mak. Enggak, gampang. Ayo. Gampang dulu. Tuh, situ, tuh, situ, tuh, tuh, tuh. Nah, sekali lagi, ayo. Terus, Masuk nih. terus. Dorong, dorong, dorong. Kakiku nih lo. Ini Ini bukan diangkat. Nah, ini aku pegang. Ayo, ayo buruan. Ntar ini kakinya nggak nyampe. Buruan, buruan ini aja dulu. Dasar bebek orang gila tidak mau. Nah, itu pegang tuh. Nah, pintunya itu tuh, belum tuh. Ayo. Lu lihat nggak tuh pintunya? Ntar dulu. Ah, ngomong aja. Cepetan. Di sebelah mana nih pintunya? Tuh, tuh, tuh pintunya tuh. Tuh, Sebelah kanan, kanan, kiri. Tuh yang kiri tuh, tuh. Kiri. Kiri. Ah, ngawur. Ah, punya rumah ngawur. Bapak tunggu di belakang ya. Ya. Aduh. Aduh. Aduh, aduh. Gampang ya, ya? Gampang, gampang. Coba sampean yang naik. Oh, segitu aja marah. Ambilin minum. Minum. Kayak bininya. Ambil aja sendiri. Tuh gua ngeliat barang-barang gua. Ya. Udah ditolongin suruh ngambil minum sendiri. Nah, kalau gitu kan aku nggak minta tolong. Bagus ya. Apa-apa gua nggak yang ngilang. Ya, syukur. Iya. Aduh. Begini Mak Tua. Mak Tua itu jangan mau dilecehkan dan jangan mau direpotin sama Mas Mandra. Repotin? Iya. Ngerepotin apa? Gini loh. Begini maksudku Mak Tua. Nah. Mak Tua itu nanti kalau direpotin sama Mas Mandra, ya kan? Iya. Kita itu kan sama-sama numpang. Numpang? Iya, kayak aku, gampang dilecehkan. Iya, kalau kamu boleh numpang, kalau gue lah ini rumah gua. Enak aja lu ngomong sembarangan. Hak gua. Maksudku begini. Tadi dulu aku tak napas dulu. Maksudku begini, Mak Tua. Mati aku yuk, lu. Mak Tua itu kan ibu sambungan, ibu tiri. Gitu. Minta aja harta warisan, terus bikin rumah sendiri. Minta rumah? Minta rumah dari mana, yuk? Emang gua punya duit? Emang gua punya laki? Laki gua nggak ada. Minta sama siapa? Ngomong sama maknya, Mas Dul. Rumah ini suruh dijual. Kalau sudah dapat duit, Bikin rumah sendiri buat mak tua. Loh. Bener juga, yuk. Lu ngomong begitu. Ntar dah gua ngomong sama si Lela, sama si Dul. Mak tua, ini cuman usulan saya, ya toh. Nanti kalau sudah sukses, sudah dapat, mak tua punya rumah sendiri biar tidak dilecehkan sama Den Mandra Bebek. Loh. Tapi jangan ngomong-ngomong kalau aku yang punya ide gitu, mak tua. Nanti aku dimarahi sana. Alah enggak, lu mah jangan takut. Ya maksudku tuh kalau sudah dapat bagian, mak tua jangan lupa sama gue, ya. Maksud lu apa, yuk? Kok dadak tanya maksud lu toh, Mak? Selama ini kan aku masih nganggur terus. Kan nanti kalau aku dapat bagian dari mak tua kan aku bisa dapat modal buat kerja lagi. Gimana? Kalau mak tua lihat aku nganggur, seneng nggak? Enggak kan? Nah, kalau aku kerja lagi, ayo, seneng dah? Iya dong. Bakal ngeliat orang kerja mah gue seneng. Kalau orang ngeliat nganggur tuh gue benci. Lah, makanya nanti bagian gue jangan dilupain. Iya, pokoknya. Mak tua, Nah, aku pulang dulu ya, takut nanti ditunggu istriku. Allah. Apa ada yang bilangin di rumahku? Udah, kalau mau pulang, pulang sana. Tapi mak tua hati-hati di rumah. Nanti kalau Mas Mandra datang, diomeli. Ya? Iya, lu juga sering nasehatin dia kudunya. Iya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati yuk, jalan. Ya, Mas Karyo kok belum pulang sih, ya? Jangan-jangan dia berantem lagi di sono sama Bang Mandra. Berantem apaan itu? Paling-paling juga disuruh menyaro dia. Tuh, malah Bang Dul yang pulang duluan. Assalamualaikum. Salam, udah pulang Dul. Iya. Motor mana ya? Dipakai Mas Karyo nganterin nyaro dia. Suruh dia kemari. Iya, dia ngebilangin kalau si Mandra nginep di sono. Itu lu ngomongin si Mandra deh, Dul. Emang kenapa, Nyak? Nyaro dia bilang rumahnya mau dipetak-petakin sama si Mandra. Ah, dada aja tuh orang dah. Tolong ya, Dul. Bilangin sama si Mandra jangan macem-macem di sono. Kalau perlu lu ajak pulang deh dia. Iya. Iya, Dul. Lu jadi kan besuk si Janab? Iya, jadi. Iya. Lu mandi dulu ya. Ah, deh. Dul, Ah. mamanya Neng Sarah udah pulang? Belum, ya. Kayaknya soalan Bang Dul sama Mbak Sarah belum selesainya. Apaan sih? Belum selesai apaan? Itu soal Bang Dul nganterin Jenab ke rumah sakit. Soal gituan aja juga. Soalnya Atun nggak enak hatinya gara-gara Atun. Masa jadi hubungan Bang Dul sama Sarah jadi begininya berantakan. Hanya kagak tahu, mendingan lu tutup warung deh. Nya mau mandi dulu. Mas! Hei, kok lama amat sih? Wah, kamu nggak tahu kok. Mak tua marah besar. Begitu nyampe di sana, Mas Mandra pergi, kuncinya pintu dibawa. Nggak bisa masuk tuh. Aku terpaksa nulungi dulu. Gimana kamu tuh? Yaudah deh, antar Atun ke rumah Sarah. Aduh, ngapain Totun pergi sana tuh lu? Kayaknya Mas, hubungan Bang Dul sama Sarah makin parah. Jadi Atun harus ke sono. Bantuin Bang Dul ngomong sama Sarah, biar Sarah ngerti. Apa mesti harus kamu yang ngomong sama Mbak Sarah? Iya, harus Atun, biar Sarah ngerti. Ayo yuk ah. Ya tak mandi dulu. Nggak usah mandi. Lah terus? Ya udah ntar kalau malu nggak usah masuk di rumah Sarah. Ya paling tidak kan ngomong sama maknya toh. Nggak usah, matiin. Cepetan, balikin. Repot ya.